Gonda malambalana, malambalana. Bala bala gonda, gonda bala gonda, bala bala gonda, gonda bala gonda. Kpaŋmaŋ din yi polo zaa bɔrila tabbu dini n-yɛn zooi biɛhigu maa chaŋ tooni. Ti duumiya ban kpaŋ bɛ maŋ yuya, a ni nya ka bɛ siɣiri ni tɔbu n. Ŋuna be paanu duu. Deei nasara duna. Ti zaa mi ka Gonda nyɛla actor kurili ka o kpaŋmaŋ ku lahi sɔɣiya. Gonda kpɛrigu yila di ko ka ti mali o nyuri bara Dagbaŋ zaa kpɛrigu maa ni. O malila nimmohi pam. Luɣili kam bɛ yi ti zaŋ o zali ni o kpɛri ka o kpɛriti ka ti deegira balle jɛrilim polo. A nya firiji ŋɔ kamani zaa di kpeera n-ka. Firiji ŋɔ daa maari pam. Zuŋɔ Northern Movie Awards yooi soli ka zaŋ Gonda pa Overall Actor nominees puuni ka o yina suhuri Dagbaŋ zaa ni di tim o nuu ka o di li. Din yɛn kpaŋsi o koba ni zaŋ chaŋ kpɛrigu maa polo, Overall Actor la jaashee ka ti bɔri ni Gonda kpuɣi domin o di kpɛrigu maa wahala pam. Saha paaya ni ti yooi sam pariga. Di zuɣu ŋun kam ti yɛn vooti Gonda yaa ŋun daalim *800 *714# ni *447 *714#. Bee a yi malila sɔŋsim kam ka a zaŋ sɔŋ o mobile money namba ŋɔ zuɣu 0244 157 636, 0244 157 636. Gonda saha m-bɔŋɔ, Overall Best Actor of the Year, Naawuni sɔŋmiya ka yi sɔŋ o ka o di li. Bala bala gonda, gonda bala gonda, bala bala gonda, gonda.